Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Asi maroham diau ali Jehovah, ay targogot doau, maras donang rohaku dohot dagiku, alayang guau tuho doau marhaporusan ali Jehovah, nikudo hodo de bataku, marguru tutangamu doaka parsoryoki, say palu amau siat tangan niak kamusuku, dohot sianaka na mangalatong yaw, ali Jehovah, sayunang paurak au, ay hodo na hujow, say palua mau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita, ali ama namin na di banwa gidjang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegaya kaulaon ni sibolisi, say padungo mahami marhite-hite todim na badiyay, asa unak tarpedim hami di bagasad dosa, alaya sabon ang hami sahat rodi ujung, jalasa mardame hami sa leling di tanoon, pay masahat hami Tuhang uluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Maredihita sian buku de nomor 504 ayat 123. Patik ni debata di minggu tasadarion, ima nanienet sian pesalmen bidu 20 ayat 5.
Edehun hamuma de bata puji hamuma goarnai. Paledes hamuma dalan di ibana namar hureta di halongonan. Jahu bado goarna jala marulupulup ma hamu di jolona. Ido sahana atong rap mangidugu ko mahita sian Tuhan de bata mangulahon patiknai. Ale Tuhan de bata say pargugoy mahami mangulahon na batik amin. Maredehita sian buku de nomor 424 ayat 1-2. Suara itu di Tuhan tai, cucut di laut si di tulang lui, satu puji Tatopoti madosat tatu de bata martangi yang mahita. Ali amanami jala de bata nami na di benua gijang. Para sirohana sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasion nami na gudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhu na. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, si Pangulo hami. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tuhasesaan ni dosata. Isebe mangulahon akka napinili ni debatado na mamitori. Ise do na mandabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do nang mate. Alay dada holani. Nang mulak mangolu do. Jala disiamu ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Maredehita sian buku di nomor 170 ayat 1-2.
Epistel di minggu tasadarion ima nanienet sian pesalmen bidu 72 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada tajahama marsika soring sian si Salomo ale de bata sai pasahat ma kapanguhummu tu rajai jala hati goranmu tu anak ni rajai. Asamar parbuehon hadameon akaduluk di bangsoi jala maruli hati goran akarobean. Sai homa di habiari halak saliling adong mataniari jala saliling tarida bulan marsudut-sudut. Martunasi madia ka arinai partigori jalamani bubuk hadameon rodi naso adong bebulan. Ikom marsoba di jolo na kapangisi ni halongonan jala dilatan niaka musuna orbuk. Jala sobau ni sudiraja ibana, luhut doaka parbegu mangoloi ibana, imasahat na, martua doaka na tumangion hatane debata, jala no peopsa. Amen. Mari dihita sian buku ede nomor 120 sada ayat sada dohot 5.
Taha tidakon maha porseao tai songon nahina tidakon nidong atas saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumapalay dohot tanong au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabean siap di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuan toru yung ditanom na mula mangulu di are patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu rusanya isi may bana pamulak sukutu tanong on mangumi halak na mangulu dohot mate au porsea tadi bila mangulu suku daging halak nong mate dohot dia nguluan na surga. Amin. Tabigi makor sian punguan ina maranata diuduti madohot punguan kor ama partukuan.
Tabigi matiting dihita na masa di bagasan sa Minggu 24 Maret 2024. Na parjolo, partangyangan week. Hari Selasa tanggal 26 Maret 2024, patukon ni Huriata do partangyangan week sada satrodi week 12 ima Minggu Passion Palimahon di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 siawib nama Jabui ima ruas week 5. Napaduahon Dewan Koinonia seksi sekolah minggu naparjolo parheheon dohot pasca sekolah minggu dohot praremaja di patupado parmingguan pasca naparjolo tanggal 31 Maret 2024 masuk songon nasomal pukul 7 dohot pukul 10 aka kegiatan pasca pemutaran film pasca dohot lomba pasca laos di patupado papunguhon dana dohot sembako di parmingguani si Buanon Nasida pelayanan tu panti asuhan. Di hari Sabtu tanggal 6 April 2024 borhatdo perwakilan dana sekolah minggu dohot pra remaja tu panti asuhan nani dohotan ni seksi Dewan Dohot Padita na patuluhon hari Minggu tanggal 7 April 2024 di patupado parmingguan gabungan pesta puncak parheheon dana sekolah minggu dohot pra remaja masuk pukul 7 wib. Napaduahon pertangyangan remaja dohot naposobulung hari Jumat tanggal 20 Maret 2024 masohot majolo pertangyangan remaja dohot naposobulung domu tu parningotan ni ari hamamate ni Tuhan Yesus masuk nasomal ima di hari Jumat tanggal 5 April 2024 tuan rumah ima RN HKBP Wik Tolu napatuluhon seksi paropuan Huria Manang SPH domu tu parheheon seksi paropuan Huria dohot perayaan Pasca di Patupa Huria do kegiatan sadarion ima Minggu di tanggal 24 2024 dung sidung parmingguan pukul 7 dohot pukul 10 wib di Patupa SPH ni Huriata do Basar UMKM paropuan maringanan di halaman gereja HKBP Cibubur marhition pinangido tu sude ruas ni Huria asa sude mahita manupahi ulau ni domu tu si pinangido tu sude ruas ni Huria nama buan kendaraan asa diparkir ma di lapangan parkir hombar tu arahan petugas parkir mulu motor parkir ma di basement ni lapangan parkir tak. Selanjutnya punguan lansia mamukka bulan Maret 2024 di Minggu Parjolo dohot Minggu Patoluhon ganup hari Selasa patupani punguan lansia do senam sehat di pukka pukul 8:30 wib diuduti dot sermon lansia masuk pukul 10 wib. Na patuluhon Romawi Dewan Diakonia seksi sosial tabuan maritang yang ta akaruas ni Huriata na di bagasan persahiton songon nong tarsurat di ting-ting tabe. Paupat Romawihon panitia tahun okumeni eksklusif pesta gotilon dohot hut HKBP Cibubur pau 45 tahun 2024. Nah di hari Rabu tanggal 20 Maret 2024 nunga di Patupa Huria rapot pabekiton panitia tahun 2024 marhite tingtingon pinangido tu sude panitia nong terpilit sian ganupwik asa Roma madohoti pelantikan di parmingguota tanggal 31 Maret 2024 pukul 10 wib naneng ro. Napa duahon hari Senin tanggal 1 April 2024 di Patupa do rapot panitia dung sipul parpunguan Paskah paduahon di gedung sekolah Minggu Gloria lantai sada laos marhite tingtingom mapinangido tu sude panitia asa madohoti rapoti. Palimahon Romawi parmingguan pardingotan ari hamamate ni Tuhan Yesus tanggal 20 Maret 2024 jadwal parmingguan na parjolo pukul 6 wib bahasa Batak diuduti marulaun nabadia pukul 10 wib
bahasa Batak diuduti marulaun nabadia. Pukul 10 wib perpunguan nahohom. Pukul 10 wib bahasa Indonesia diuduti perjamuan kudus. Paunom Romawihon. Pesta Parjolo Parningotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus manang pasca Parjolo tanggal 31 Maret 2024 jadwal permingguan. Nah Parjolo pukul 4.30 ima buah-buah ijuk, pukul 10 sekolah minggu, pukul 7 bahasa Batak manang umum, pukul 10 pra remaja, pukul 7 wib sekolah minggu, pukul 15 wib bahasa Indonesia dohot ibadah khusus, pukul 10 wib bahasa Batak umum, pukul 10 bahasa Indonesia. Pitu Romawi. Pesta paduahon paringotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus manang Paskah paduahon. Di hari Senin tanggal 1 April 2024 ima Paskah paduahon, pesta paduahon paringotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus. Di Patu Pahuria do permingguon masuk pukul 10 siawib holan sahali permingguon. Pawaluhon Romawi boa-boa. Nah Parjolo, parkir kendaraan dalam rangka menjaga keamanan kenyamanan ibadah perayaan Parningotan Ari Hamamaten ni Tuhan Yesus dihimbau kepada seluruh jemaat untuk tidak membawa barang-barang yang dapat mengundang perhatian seperti tas besar atau rangsel, dan untuk kendaraan yang bermotor dilarang parkir di halaman gereja pada ibadah pukul 6 dan pukul 10 wib. Semua parkir di lapangan parkir seberang gereja sesuai arahan juru parkir, serta demi kelancaran arus lalu lintas agar mematuhi petunjuk parkir apabila diperlakukan sistem satu arah, dan dihimbau mengurangi laju kecepatan kendaraan di sepanjang jalan Rawabola atau lingkungan gereja kita. Yang kedua, menindaklanjutin keputusan rapot Huria tanggal 3 Februari 2024 nasalpu nungabe di Patu Pahuria pelepasan hak pertapahan dohot gedung sekolah minggu lapangan tembak tu keluarga Jiman Simanjuntak Hombartu program kerja ni Huriata tahun 2024 marhite titingon pinangido tu sude ruas ni Huria asa tapasahat bema pelian tahun Huria tu situa wektabe songon rekening na tercantum di wartata. Songoni matingting dihita di bagasan saminggu bolonon saya di pasu-pasu tuhat tama pelayanan ni Huriata horas madihita. Tabege makor sian uek 2 diuduti kor remaja.
Marede mahita sian buku de nomor 122 ayat 1 dohot udutna laos tapapunguma peleata. Oh Tuhan Yesus, Raja di Sudina, tubuh sian amai, ulung aku si sumbaku, sasada udut Tuhan ki. Tombak dengano, au mapi dengano, naruh taratai. Yesus jumengan, Yesus kumona, si balas biru atai. Dusun Halino, dusun Denauri, berterima Yesusi, dengan ulungan nasana dengan sobokot Tuhan Yesusi. Yesus Tuhanku, umat di rohaku, asudungan kitoko, nang abangulu, nang pilamate, sayhona puna diriko. Oh Tuhan Yesus, Raja di Sudina, tubuh sian amai, ulung aku si sumbaku, sasada udut Tuhan ki. Tombak
partangyang mahita. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha, ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhut na. Hendak pola masih tadakan. Tapasahat puji-pujian tutu hata na mga luasita tolhas sahat tu Minggu Palmarum pangaradeun ni diri laho tu ulaon Jumat Agung dohon Paskah. Nagabe jamita dihita ima sian Matius 20 sada. Mamuka mai sian ayat sada. Sahat rudi tu ayat 10 sada. Tapai hutihut ma hujahama dihita. Dungi lau madapoton huta Jerusalem. Sahat manasida tu sosor bet pagi mardonoko dolo jetun. Sianima disuruh Yesus sisiana 2 halak. Ninama. Laho mahamu tu sosor na di jolomunaan. Mamitor jupang hamu madisi tabat halo desada rap dohot anakna. Har-hari jala togu hamu mai tuau. Jadi molotung adong nama dok hatana tuhamu alusi hamu ma. Narikot doi dituhani. Dungi pitor luason nama. Alai masa pe sisongoni asa jupang na hinatahon ni panurirangi. Paboa hamuma tu borusion idama na Roma rajami manopotho nalabok do rohana halode do hudulana dohot anak ni halode boban. Dungi lau maak kasisian nai patupahon nani dokon ni Yesus tu nasida. Dibuan nasida mahalodei dohot anakna. Dia pehon ma ulos nasida tugijang na. Laos dipahudul ma Yesus tu atas nai. De basian na toropi pahebakon ulos nasida tu dalani. Na de banari manalihi akarating ni hau jadi dipaserakon tusi. Alai sudi na toropi akana dijolona nang namangihut sian pudipe mangolopolopon Hosiana di anak ni Raja Daud pinasupasu manaro marhite-hite goar ni Tuhani Hosiana ma digijang. Jadi dinabongoti ibana tuhuta Jerusalem gaor mana sahutai akanin nama isedo halahi. Jadi dipadok na toropima Yesus panurirangi doi nasian huta Nasaret na di luat Galilea ima sahatna. Urian itu hata di bagasan Yesus Kristus masuk kita di dokon Minggu Palmarum. Palmarum Minggu mare-mare. Mare-mare songon jenis pohon tuak. Tahu tuh tahe pohon tuak akan sakuta tubuh pohon enau. Oh, pohon enau, pohon kelapa. Manang bunga palam, namar duri-duri. Jenisima bunga naidokon na dison palma. Jenis nasongonima molo di Sumatera na jolo natal do pake mare-mare ate. Mare-mare warna kuning.
Jadi jenis na songonima na idokon na dison ipatalihi karena di sana mungkin itu yang bisa tumbuh ya, jenis pohon yang bisa di daerah kering. Jala di bagasan Minggu Palmarumon naing marningot, naing hita diingatkan songo dia proses Yesus masuk to Jerusalem. Hurini tuhata di bagasan Yesus Kristus didokot dison mardonokon huta Jerusalem nasida mempersiapkan diri di Betfagi. Berarti mulai mempersiapkan diri nunga di boto Yesus sasitonga babua naikon masuk maibana medalani proses hau pinor silangi. Alai di pangaradioni natakas di boto Yesus ima Mesias anak ni debata. Jala dipersiap doa kasih siani mengaradi johamu lau hamu tujuluan adong disian non tabat haludi dohot anak ni haludi buat kamu mai tuau dak sisiani nama boto adong isi haludi isi nama boto Yesus haludi keledai para dihamuma alai mulu adong manukun idokot disi narekot doi dituhani mulu adong manuku kamu pasti do adong masa sembarangan membuat halu dini jolma garu membuat manuk pe gabi persoalan nate mulu di anak kos di Sumatera apalagi jonok tu nadong manuk ngah saya manak ko manuk gua kaparkosi hete akaparkosi son hiaro manak ko manuk dakyate hami do hea manuk ngidu sini hutak ko hami ala libur kampus HP ibadok tugas libur rumah makan libur rumah makan nami ahama buaton manuk ngidu sini iboto do sini di pasti mahasiswa mabuati alayon didok dang nama nako alai molo adong manuku kamu dokoma narikot dituhani doi ibuan idunga ibuan anak-anak eto kamu jo harga sadiai bisa dihitung harga berapa itu di situ induknya di situ anaknya tetapi dikatakan narikot dituhani doi dungi dibuat sisianima berarti pangaradeon uduk go Yesus Kristus naing masuk tu Jerusalem uduk go ibana tu debatana marsuri ibana bahwa dia tahu dia akan menjalani salib dia tahu dia akan diludahi dia tahu dia akan dipukul. Dia tahu dia akan disalibkan. Tetapi dia taat
dia persiapkan, dia harus memasuki Yerusalem. Di parade matong sisiani, murid-murid itu harus taat. Lau hamu buat tamu halodei, buat kamu tu son asa hudu lau, asa masuk kau tu Yerusalem. Diulahon sisiani do, diulahon. Murid-murid taat kepada apa yang dikatakan oleh Yesus Kristus. Berarti pangaradeoni mengarade Yesus taat kepada Allah, murid-murid taat kepada perintah Yesus. Berarti kita harus mempersiapkan diri, kita taat. Olo dohamu taat, tu pangidoan, tu persuruhan ni Yesus tuamu. Apakah kita taat? Molo didok, nariko dituhani doi. Ngarade hita? Molo adong manukuk kamu. Lau tuduyai. Marhuha muro tu gereja. Marhuha muro pertanyaan. Untuk apa hadir ke gereja? Untuk apa memberikan persembahan? Untuk apa kita bernyanyi? Alusihamuma, ahama alusmuna. Apa jawabannya? Berarti tidak sudah hidup di ate. Narikot Tuhan membutuhkan hatimu. Riko dituhani rohami, riko dituhani pamatangmi, riko dituhani ate-atemi, riko dituhani saluhut ngolumi. Persiapkan. Sangat berharga kita di hadapan Tuhan. Berarti saluhut nangolu tahun rikot dituhani. Tatu si donoeng babua rikop do HP au dituhani. Dak kita perjolo makarikot to Tuhani. Tuhan yang pertama memikirkan kita. Tuhan yang pertama memperdulikan kita. Ternyata hidup kita ini sangat penting bagi Tuhan. Nariko doi di Tuhani. Rohita na sugutan tu gerejaon. Adong go namuruk na sugutan nang ro tu gerejaon. Manang senyum-senyum bu. Ayo mandi. Manang. Parjolo mau dai pudi maho inaka ama naki pertukuan. Taboy denayete. Malasak ina rohaku. Iya, luar biasa. Yerusalem, Yerusalem. Untuk apa Yesus masuk ke Yerusalem? Edeni dua rute he damai naking ani. Yesus datang mau memasuki Yerusalem di dokon. Pahudul hamu mau tu si tu halode anak ni halode. Buasa riko iduk ni halode. Isi do na dihuduli. Hal anak ni halode do manang iduk ni halode. Hah? Anak ni halode yang belum pernah dinaiki ditunggangi oleh siapapun. Alai buasa kondisi iduk nga.
ala anak ni halode dang boy daudo pesian o makna. Jadi asa nyaman anak ni halode dihuduli ibereng mah oh isido omakku. Jadi nyaman mak. Ulu madak tor mangakat kan muludak kia do petong mangakat di muludang isi duk nga. Ala isi duk nga dang mangakat bebana. Ai nakok ma. Halo dia kadang balga. HP masuk usia dewasa. Berarti boy do terjalo rohata. Dang boy dau ya nakon nasian. Natorasna. Unak kolano makna bapak na perikok do. Itulah hal yang penting bahwa anak itu membutuhkan natorasnya. Ada rasa aman. Anak remaja tadi apa senang tidak ada papa dan mama? Senang goin na sabuy halahimar main game. Itu pergumulan sekarang. Pergumulan sekarang anak-anak yang sudah mengerti meniup handphone ngalas rohana mulodang isi omakna bapakna ima tantangan. Itu pergumulan. Dan anak-anak bertanya, jam berapa mama pergi? Jam berapa bapak pergi? Merdeka, yes. Ternyata itu menjadi masalah bagi kita. Kenapa menjadi masalah? Anak-anak sekarang tahan memegang handphone 24 jam, suku ka lagi. Tahado. Tahan ya. Tahan. Enggak kita salahkan mereka. Yang disalahkan siapa? Orang tua. Mulu remaja dan bui bipaksaun. Tetapi nian nasi sekolah mingguan. Atur. Harus kita atur. Lo margeai di sih. Lo tangis di sih. Orai ibana megang handphone 24 jam. Harus dilarang. Harus diberitahu. Matanya rusak. Bukan hanya mata. Otaknya rusak. Karena belum waktunya. Otaknya jadi jikjak karena kecepatan handphone berbeda dengan pertumbuhan kecepatan otaknya. Berarti orang tua, kita pergumulkan orang tua harus tetap mendampingi anaknya. Terlebih-lebih usia 0 tahun sampai 12 tahun. Muluon nga 12 tahun kan? Toe mak, to pahamu ma dirimuna. Ya. Aturlah dirinya di zaman sekarang. Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih. Nak kok ma Yesus tu halode anak ni halode. Bergerak mana sida di dokon nasida Hosiana ibama aka daun-daun hijau nakingan palmarumi hera karpet mai permadani mai berarti permadani hijau. Permadani hijau daun-daunan dakola daun-daunan akabi na pe babaido. Hosana nungaro.
anak ni debata, diberkatilah anak Daud, raja orang Israel. Toradong natangis ade. Tidak masalah. Hosianna, apa itu Hosianna? Hosianna ninna jolmai. Ala nanga godang rotu huta Yerusalem naing merayakan Paskah perjanjian lama. Ngatorop nasi dari si bahwa orang Israel itu diharuskan dan didoktrinkan dan dinasehatkan oleh orang tua mereka bahwa Paskah harus dirayakan, harus datang ke Yerusalem. Itulah pembebasan kisah Mesir. Kisah anak domba yang dipotong dan setiap pintu rumah Israel yang ada darah itu memperoleh keselamatan. Itulah Paskah yang dirayakan Israel. Setiap pintu yang ada tanda darah, mereka selamat. Alai molodang adong tanda darah di pintu mereka, ima anak buah bajunya meninggal dunia. Marmate yang masude anak buah baju ni Mesir mengedungi ma nasida. Itu yang dirayakan, semua mereka datang. Sehingga pendidikan bagi orang Israel adalah perayaan-perayaan untuk Yahudi harus diajarkan mulai dari kecil. Untuk itu, untuk kita apa? HKBP. Mulai dari kecil, tanamkan, ajarkan perayaan-perayaan gereja yang dirayakan HKBP. Ajarkan dan didik kepada anak-anak kecintaan kepada HKBP. Karena usia 0 tahun sampai 12 dikatakan memori golden. Ingatan emas. Molo mulai siat tageleng ibana holong rohana tu HKBP. Sampai tua, sampai lansia, sampai mati itu akan cinta. Nah HKBP doh rasa gudangan senda jolo sekolah minggu kan? Ido. Berarti walaupun kita lahir di kota, tadokon tidak tahu bahasa Indonesia, ajarkan ada bahasa Batak. Ajarkan ada aturan HKBP. Ajarkan mulai kecil. Dia akan cinta, dia akan merindukan. Aido benda dung lansia, ate akalansia dong kisah margareja lansia. Ado nga pensiun namang situ apapahan. Ngalansia na sida. Mulak danak ate. Na tua-tuaon, ina kan? Kenapa dikatakan mulak danak? Yang dia tahu apa? Yang dia tahu bermain kelereng. Apa nga metua ibana kan? Yang dia tahu main-main. Berarti ingatan waktu anak-anak tidak akan pernah hilang. Itu diajarkan sehingga banyak orang datang ke Yerusalem, masuk rombongan Yesus dengan halode keledai. Hosana, Hosana. Apa itu Hosana? Ternyata semua yang datang Paskah itu menginginkan, saya berdoa, selamatkanlah aku, tolonglah aku. Itulah Hosana. Berarti semua yang datang ke Yerusalem merindukan keselamatan. Semua yang hadir pada saat itu
merindukan bahwa saya punya pergumulan, selamatkan saya Tuhan. Saya punya persoalan, selamatkan saya Tuhan. Saya punya cita-cita, kabulkanlah Tuhan. Semua orang yang datang ke Yerusalem ingin berdoa. Itulah Hosana. I pray, please help me, Nina. Atar berbahasa Inggris ate. Tuhan, saya berdoa, selamatkanlah. Ima nama dokon Hosana Hosanai. Rohita tu gereja neng madokonah dohita. Rohita tu gereja neng madokonah dohita tu debata. Rohita tu gereja neng pasahatonah dohita. Ale Tuhan martangia ngau. Naposo dopeau leok karijuku. Ale Tuhan ngago umurhu. Danga dong dope dong aku. Patudu dong aku. Ale Tuhan na tua-tua doau. Ngasoho ni anak koku. Alai dang dope. Ro parbueni bortiana. Ali Tuhan, adonggo sinamotu. Ajari au lao mamakesa. Berarti tangiakta, pangiduata mulneng rohita tu garija. Mereka datang mau, ya Tuhan, Hosiana, roau tuho, palua au. Ima Hosianai. Hosiana. Hosiana. Di pasu-pasu ma naro merhite Tuhane. Walaupun khotbah kita belum sampai ke sana. Halahi museduan nomad dokon. Boy dokon. Parsilakon. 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 Imajol mayate. Riko di palua, riko di pasu-pasu, alai tokinai di dokon. Barsilakonina, alai rak sahat do pijamita tu se. Hosiana, Hosiana. Saya berdoa, dengarkanlah Tuhan. Saya berdoa, selamatkanlah Tuhan. Saya berdoa, berkatilah Tuhan. Ima permohonan-permohonata. Rohita mabuan bunga palma, rohita mabuan ngoluta. Hosiana, Hosiana. Di pasu-pasu ma naro markite goar ni Tuhan. Hamuna manami inanami di bagasan Yesus Kristus. Molo songonido tado. Roma rombongan prosesi ni Yesus. Sudi magaur, eise doi. Didokon ma, Yesus panurirangi doi. Nasian huta Nasaret, na diluat Galilea. Nama dok, Yesus Raja Idoi. Yesus Mesias idoi. Yesus Mesias juru selamat. Yesus juru selamat idoi. Nasian Nacarete. Hamuna manami inanami di bagasan Yesus Kristus. Berarti marhite minggu palmarumon. Naing hita sude uduk taat. Taparari dirita tua dopan ni debata. Taparade dirita rotu Yesus Kristus. Turpuk tahun sian Zakaria sia ayat sia. Bersorak-soralah hai Yerusalem. Bersorak-soraklah hai putri Sion. Ainu ngaro rajam nalabok doi bana jalan Nasaret Marroha. Berarti nung ngaro rajata. Biasanya ise do menghadap. Bawa hado manang atasan.
Isi do na menghadap. Bawa hado, toho doi, toho. Alay sonari isi na menghadap. Sekarang siapa yang menghadap rakyat? Siapa yang menghadap umat Israel? Isi naro. Yesus Kristus menghadap kita. Yesus Kristus Raja Damai Roma nopotita. Ima tema ni turpuktau nate. Idama na Roma rajami manopotho. Harusnya kita yang menghadap kepada Tuhan. Pardosa na godang doau badia alai sonari isenaro. Idama narodo ibana manopotho rajami ro menghadap. Jika Tuhan datang menghadap amang inang, Raja Damai itu datang menghadap, dia pingsan nama hita, pingsan, berarti silakan pingsan sekarang. Artinya kita tidak mampu sesungguhnya Raja Iro tu hita. Kita tidak mampu ngahitir-hitir hita. Iko boy dohonombu sonari. Jesus idama, Jesusi rajai Roma nopotho. Kalau kita tidak pingsan dohonotama. Luar biasa. Luar biasa do. Jesus olo Roma nopotho. Pardosa doau badia angkoho alai roho manopotau. Jesus romanopotau mekel maau. Las marohaku. Aku bersuka cita. Yesus itu ternyata datang kepada saya. Mekel mahamu las marohamuna. Berarti ngolu tahun. Naik pakiota. Nariko di Tuhanido ngolumi. Jangan seorang pun membuat berantakan. Ya anak muda. Yesus datang di hatimu. Jangan buat berantakan. Terima dia dengan sukacita. Apa kata Tuhan? Hai anak-anak, hormatilah ayah ibumu. Renungkan itu. Tangkap itu. Yesus yang membawa itu. Hai orang tua, unang bain haci rohani anak kamu. Jangan sakiti hati anakmu. Berarti harus belajar kita mengerti anak-anak. Dua sisi. Anak-anak harus belajar mengerti orang tua. Orang tua belajar mengerti anak-anak. Itu firman Tuhan. Itu dibawa oleh Tuhan. Sehingga sampai tua pun anak-anak tidak akan melukai orang tuanya. Manang narope parumain naina juking. Manang narope helanaina sosuman. Jika anak itu sudah ditanamkan firman Tuhan, anak itu tidak akan melukai hati orang tuanya. Porsiado hita disi? Bana so porsiado kamu? Iko porsiado. Naukta suatoni akan bisa mempengaruhi pasangannya untuk hormat kepada orang tua. Pasti bisa. Ido nanaing paradiota, parade dirim untuk merayakan. Napaduahon saya berdoa, pasti Tuhan mendengar. Hosana.
alaboa Jesus naroi ima si palua na mangalehon las neroha. Ima minggul parmarum, ima taparade hari Jumat mate maibana paluahok kita. Hari Minggu monang maibana makokopita. Terpersiapkan, Tuhan memberkati. Amin. Kita berdoa. Mauliate ma puji-pujian hupasahat rohanam itu Tuhan. Nunga hutang yon hami hatam di minggu palmarum. Asa mengaradi diri hami. Asa uduk hami tu hatam. Pabuah hodo Tuhan. Nama nangihon akka tangiang nami. Nama nangihon akka pangiduan nami. Radi doi diho. Hosiana. Hosiana. Di pasu-pasu manaro. Marhite goar ni Tuhani. Tangi honom mudo pangiduan nami. Tangi honom mudo hoi-hoi nami. Tangi honom mudo akka cita-cita nami. Moleate madiho Tuhan. Raja narosian Nazaret. Jesus Kristus si palua hami. Ima nahu halasok kami di minggu palmarumon. Narodo ho paluho kami. Narodo ho makokopami. Narodo ho manesa saluhut dosa nami. Mangaleho nakanarikot di hami. Moleate ma Tuhan. Patupa mai hobar tulomoni roham. Moleate madihuali Tuhan di bata amanami. Rohami mabuat tua dopanmu dia ka ulaon koinonia. Diakonia. Dohot marturia. Songoni akka parartaon di tonga-tonga ni huriam. Tuhan pasu-pasu mai. Asa sudi hami marulupulu makalacon. Maka molatehon. Ho Jesus Kristus nama nangihon akka tangiang nami. Na paluaho kami. Ali Tuhan di batama nami mertangiak kami tuho. Diak kadongan nami na di bagasan parsahiton. Amang aritonang senwek sada. Amang situa silalahi senwek sada. Delvira boru silitonga wek opat. Marcelo hutasoet wek 5. Amang esimajutak wek onom. Gerit marbon wek 7. Amang Ermanurung wek sia, Nathan Naban sidabutar wek sia, Krisdayanti Hutahayan wek sia. Molo tu kacit pakilalan nasida, dirawat di rumah sakit manang di bagas nasida. Roma ho Tuhan, apeho matanganmu, mamasu-masu nasida. Roho manopot nasida, roho mangalehon hamalumon doho lasni roha tu nasida. Moleate madiho Tuhan, upasahat tami direncana ni huriam, laho pabakiton panitia tahun okumene inklusif doho pesta gotilon ni huriam. Pasu-pasu akan mangalehon rohana makubasiho, jala pasu-pasu sudi akan manupaki huriam, marhiti akka na rikot dituhani, boi patupaon nami ganup marsada sada. Moleate madiho ali Tuhan di batama nami. Hubuak kami dia akan nanaing ulahonon nami marhite pekubasion Jumat Agung dohot pesta Paskah. Pasu-pasu huriam songoninang portibion. Asa menak boy makalason ho Tuhan na paluahok kami dohot makatidakon ari hahiheon mi. Hubuak kami tuadopanmu na marulang tahun hari atu tubuh dohot marulang tahun pernikahan. Tuhan di umur na pinasahatmu tu nasida. Asa patuguhon ha porsion nasida. Asa pahoton ha porsion nasida. Hodo Tuhan madongani nasida di umur naung pinasahatnu. Madongani rumah tangga nasida. Ima pangiduan nami. Ima ilehele nami tuadopanmu. Diaka sudi pasu-pasu na pinasahatmu tuhami. Ajari hami. Asa hubo tuhami. Dia narikot hobar tulomoni roham. Jala usehonomu siap banua gijang. Akan narikot laho si pakeon nami di ngulu nami. Asiroham Tuhan. Tangihom masaluhut akatangiang namion. Pasu-pasuon musia sekolah minggu sahat tulan sia. Dot sudia kaparhalado. Niuluhon yamanami perdita resot amang pendeta Sitorus, Sitorus. Moleate madiho Tuhan. Tangihon matangiang namion. Marhite-hite Jesus Kristus sehokopame. Amen. Marede mahita tapasahat na piliata.
hukum langitan on rodi sina amin haleluya beta hitala arsingkang tu jalana amin haleluya nasuka jalana badia do Jehovah amin haleluya
tatangyakon ma peliata. Ale di bata manami na di Banua Gija, hodo haroroan ni saluhut si leo-leo na dinggan, do na sa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mito hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa uparhasiak kami pilihanon pati bulhon harajaw mo, di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni sileon-leon mitu hami, asalam girgir hami madok mau liate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Di Banua Gijang, say pinurbadia magoarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matohami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tohami, unang hami togihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutondim.